Nos ta contando cu e ora exacto di 14 minuut pasa di ora di 10 or di mainta. Awe cu nos ta riba djabierna e di 27 dia pa aña 2019. Asina mes nos ta live, nos ta bibo awe den e transmision, den e programa. E, mi ta sinti mi mas cu un deber y toch un compromiso pa nos por presenta awe un rato den e programa y asina por despidi di e programa aki di mainta di e Bon Dia pa aña 2019. Mi kier a desea bo, of mi bisa no desea pasobra e dianan di Pasco pasa caba, pero mi ta spera cu di profundo di mi corazon cu bo tabatin bunita celebracion di Pasco den famia, cu bo hendenan, cu bo mama, cu bo tata, bo yiunan, den un ambiente hopi familiar. Awe caba, nos a riba un di un dia no di fiesta, despues cu tabatin dos dia di fiesta, cu Aruba a celebra un bia mas den su totalidad e dianan di Pasco, cu mi ta sigur y convenci cu na hopi cas aki na Aruba a celebra esaki, a reflexiona, a conmemora e berdadero nificacion di e celebracion di Pasco. Y mi ta sinti mi toch awe cu un compromiso chikito pa nos por ta hunto cu bo awe un rato asina den e programa. Mi tin hopi motibonan pakico awe mi ta sinti mi toch yama pa asina por por presenta un rato den e programa. Un di e motibonan principal cu awe nos ta hunto cu bo un rato despues cu nos a anuncia djaluna cu nos a para cu tur nos compromisonan profesional pa pa no bin bin radio y para tur cos, toch ayera den oranan di anochi mi ta sinti cu no no tin no nos tin cu bin maske ta un rato pa nos por gradici, pa nos por papia un rato. Mi ta kere esaki ta distraí nos mente tambe un poco. Bo mesa ora bo ta rondona di hende toch e ta distraí bo mente ariba diferente cosnan cu ta pasando cu nos den e momentonan aki. Y mesun momento probecha di oportunidad pa por yama bo danki, no? Yama bo danki pa e 2019 cu nos a comparti hunto. Hopi cos a pasa den 2019 pa loke ta programa di radio, television. Mi ta sinti mi asina contento, asina emociona dado momento cu nos tabatin un di e mihor, mi por bisa, un di e mihor añanan den radio. E aña aki nos ta celebra 15 aña y e celebracion aki nos a bin ta haci varios cos durante e aña aki. Nos a acompaña bo tur mainta na radio, tabatin momentonan tambe na television cu programanan den studio. E programa aki ta ta nos baby, no? E ta e ta nos yu. Y bo sa con hopi mi ta stima e programa aki, shona? Mi ta stim'el asina hopi. Y ta p'esei nos ta traha duro tur dia pa nos por, bo sa, nos ta stabil ariba pia pa presenta e programa aki di radio di E Bon Dia. Mi ta sinti mi awe cu ta nos ultimo programa mainta di E Bon Dia cu un compromiso, un obligacion dado momento pa nos por, bo sa, para keda un rato y recapitula e 2019 cu ta terminando. Un 2019 mi bisa bo berdad ka cuminsa cu yen di entusiasmo, cu yen di alegria. Un 2019 cu nos a hinca den nos cabes, den nos mente, curason cu lo bira un di e mihor añanan di nos bida, no? Pakico? Pasobra den 2019 ta hopi cos lo bay tuma lugar. E hopi cosnan bunita cu dado momento nos a proyecta e miho aña. Nos a traha duro pa e programa di radio aki. Shona, bo no por kere, bo no por imagina con duro nos a traha tur dia, no? Tur dia pa nos por tin programa, pa nos tin seccion, pa nos tin topico, pa nos cu pa nos ta pendiente pa tur e cancionnan nobo, treciendo un variacion mainta. Y loke ta hopi, hopi importante ta propaganda, no? Ta cas comercial pasobra nos por presenta e mihor programa di mundo, pero si nos no tin e support di e comerciantenan, nos no por haci nada, no? Nos por hasi hopi pero mesun momento nos no por hasi mucho pasobra ku na final bo mes sa un programa di radio tin su gastonan, nos tin nos gastonan personal tambe ku ta hasi ku nos tin ku kumpli ku e gastonan i mi ta gradisí profundamente den mi kurason na tur e kasnan komersial ku nos tin, algun di nan fielmente pa hopi aña, otronan ta bin, otronan ta bai i asina bo sa e negoshi aki di loke ta radio ta sigui drei. Parti mainta, nos a bendishoná di tin un sintonia asina bunita di hendenan amabel, fiel ku ta kompañá nos tur tur mainta. I mi ta sinti mi ku un kompromiso, un obligashon awe ku mester a bira nos último programa di mainta di e Bon Dia pa nos para keda un rato i mesun momento pa nos por pa nos por gradisí bo, no? Pa nos gradisí bo, mi no lo bai deseá bo ainda un bon aña. Pakiko? Pasobra tòg tin algu mas ku mi kier a hasi promé ku e aña aki terminá. Mi tin un rato riba riba live stream, mi tin pone mi tin pone un video awor aki riba live stream. Mi no kier bo mira mi kara muchu awe. En bo mesa nos tin un disfras bistí den e momentunan aki ku ta tòg ta, bo sa, laga nos sinti bon ora ku nos tin e disfras aki di Alegria bisti. Anto mi kier a comparti cu bo un video mesun momento pa nos por papia un rato y mi ta kere ta na su lugar pa rato awe den e programa. Y na mi sinti un rato, na mi sinti un rato pasobra si mi keda para asina, si mi keda para asina mi ta kita cay. No, na mi sinti un rato en berdad pa nos por, si, pa nos por papia un rato. Na mi hala un rosea grandi, mi tin un copi awa mi dilanti aki. Mi ta spera ke por yuda mi. Anto ku nos por papia tur loke nos tin pa papia awe den un tono tòg agradabel pa bo por skucha. I mesun momento mi mi kier a laga un mensahe atras awe den e programa. Na mi kuminsá, manera mi a bisa bo e 2019 aki ku tabata proyektá ku asina tantu kosnan bon i mi ta hopi agradesido pa tur loke e 2019 aki a trese pa nos te ku te ku e te ku e siman ku e siman aki. E 2019 nos a traha hopi duru pa nos por tin un bon programa mainta. Nos a move hopi, bo mesa un programa di radio shona bo no por keda man krusa i kere hende ta yega serka bo. Abo tin ku buska hende, abo tin ku traha, abo tin ku sigui lucha. Mas ainda, awendia ku bo tin un sinfin di kompetensianan pa loke ta medianan sosial, ke men radio ta keda algu ku bo sa bo tin ku ta kreativo konstantemente pasobra si bo no ta kreativo bo ta bo ta pèrdè. Bo ta pèrdè bataya di tur mainta. Tabata un aña ku nos a Haya sa den luna di di mei no? No, luna di juni ku nos ta bai spera un mi pareha, awe mi kasá, ta bai bira mama, ta bai spera un baby, anto el a trese hopi hopi alegria pa nos. E simannan ta pasa, lunanan ta pasa i bo ta prepará bo mes pa e kambionan grandi no, kambionan grandi, nos a kasa. Nos a casa y e dia ey mi por bisa bo tabata e dia di mas contento, mas feliz di di nos bida pasobra pa casa rondona cu hopi hende, hopi famia, bo ta casa pa misa cu un bon persona, tabata e dia di mas contento di nos bida. Nos a bisa wow berdad manera cu nos a proyecta e aña aki lo bira e miho aña ever di nos bida y. Ta berdad no? E tabata e momento ei e mihor aña den tur circunstancia. Anto djei despues di casamento prepara pa bo mesa otro etapa bunita cu ta e preparacion pa yegada di nos yu cu lo bay yega si tur cos ta bon den e proximo simana aki cu Dios su poder. Anto bo ta kuminsá prepará pa un otro etapa, no? Un etapa ku bo ta bai tin un baby den kas i ta trese asina tantu alegria. Ora ku nos ta asina leu ku tur kos drentando e preparashon i e selebrashon den famia di di Pasku, mi ta kòrda e aña aki mi a kumpra, nos a buska un di e kèrsboomnan di mas grandi, nos a kuminsá dekorá asta trempan den kas pasobra ku e aña aki mi no tabata muchu involukrá ku e temporada di Sinterklaas, mi a bisa no, nos a kuminsá trempan. Despues hopi tempo nos a pone un pesebre, pone un poko lus den sala i pa prepará pa e selebrashon di mas speshal di di aña ku ta e Pasku di Nasementu, no? E mi ta kòrda e momento ku e kerstboom a bai laira, papa tabata graba i ta bisa, Bo sa, e kas a keda hopi bunita. E ta graba mi sa pa ken e ta manda. E ta bisa mi, Hey, wak-i, mi ta graba mihó ku bo. E tabata ekspresá un alegria asina grandi pasobra nos ta ei, hopi kos bon a pasa e aña aki, Pasko ta yegando i e tabata hopi kontentu, hopi kontentu pa Pasko, Nochebuena ku nos ta hasi pa algun aña kaba den famia. I bo mes sa, tur e emoshon, alegria i sentimiento ku e temporada aki ta trese huntu kuné. E siman ku a pasa bai, ora ku nos a kaba ku nos último programa di di televishon pa Pasku, ku por sierto mi no tabata sinti mi muchu bon, mi tabata sinti mi mi ta kere hopi kansá, mi ta sinti mi hopi hopi kansá e dia ei, anto kansá i ora ami ta kansá mi ta fadá i mi ta bira fasios. Kere mi, e gai kontentu aki tambe ta bira fasios. Puntra mi kasá bo ta wak. Nos tambe ta bira fasioso. No, bèrdat, nos tabata sinti nos mes hopi kansá. Te ku mi ta kòrda ora ku nos a kaba djamars anochi, mi a manda Mimi un message, mi a bisa Mimi, tende, mañan no konta ku mi na radio, mi tin ku drumi pasobra ku mi ta hopi kansá. I ora ku Lionel ta kansá, Lionel ta sirbi pa nada. Kon mi por ta asina kansá ku mañan mi ta bin radio bin hari ku tur hende? E ta normal, no? Pasobra ta un temporada di high season, no? Ku hopi moveshon. Hopi trabou, kòrda bon, mi trabou no ta radio solamente, no ta televishon solamente, mi tin otro konan ku mi ta hasi banda di esei ku ta okupá mi dia kompletamente. I mas ainda ku mi ta biba ku papa i mi ta bisa, papa ta manera un yu, e ta mi tata pero e ta manera un yu pasobra mi ta take care di dje di di tur kos, e ta biba ku no, ami ta biba kuné anto den su kas i mi mester take care di djele, anke e ta bon di salud pero bo sa tur su kièrnan. Nos komo yunan, tantu ami i mi ruman ta hasi konstantemente ke pidi, nos no ta ningu'e nada. E bèrdat, bayendo bèk ariba djamars, mi a bisa ku bo sa, mi no ta bai radio djaranson pasobra mi ta kansá i mi ta fadá, mi tin gana di drumi i mi tin gana di, bo sa, sosegá, no? Djaranson mi a lanta, mi a lanta tòg ku un energia, ku ánimo, mi a bisa nan mi kuminsá bai traha ariba e programa di djaranson, pasobra djaranson nos tin ku bai na televishon tambe. I e ta bira un trabou un tiki mas hopi no, pasobra bo tin ku prepará sierto videonan ku ko ko ko, ke men e ta un dedikashon tiki mas largu kompará ora bo ta na radio so. Mi a kuminsá traha riba e programa, mi a lanta den kareda di seis ora i mei, pero mi no a bai tira bista e ora ainda pa pa mi kerida papa, pasobra mi sa ku e ta lanta den kareda di shete ora e ta kuminsá kana den sala, i manera kostumber no, i e no ta un hende malu, e ta un hende bon di salud. Ku su konan chikito bo mesa ora edat a subi bo sa bo ta bebe un pildo aki bebe un pildo aya pero nada di gravedat. Mi ta kòrda un tempu asa mi a pone un monitor den kamber pa mi por skuch'é ora ku mi ta den mi kamber si algo pasa el a kita e monitor si ke men si nos a skucha tur loke ta pasa den su kamber pasobra e ta bon di salud e no e no mester di un atenshon di bintikuatro ora. Anto lantando ku e animo ei pa bai traha tòg ora ku mi ta sali pa bai traha. Manera semper, manera un costumber, si mi no wak den sala of den cushina, mi ta bay tira un bista p'el y berdad m'a bin haye e momento ey den un condicion basta fastioso di salud. Claro, e momento ey tur cos ta para pa duna asistencia. Mi kier a gradici na personal di ambulance cu a duna un bunita asistencia. Mi sa cu mi tata no ta un hende hopi facil, mirando cu. E tin su kondishon di salud, di peso un poko haltu, ke men tòg nan a take care di dje na un tremendo manera. Anto pa despues haya sa ku el a sufri un atake selebral. Hopi kos ta bin den momento, no? Ora ku bo yega dilanti situashonnan asina di bo bida, no? E momento ainda papa tabata papia, tabata. bisa nos sierto konan i e tabata prepará nos mentalmente pa enfrentá kambionan ku mi ta kere ku nos yun no tabata prepará p'e. Osea ora un hende ta malo, ora un hende ta malo, mi a pasa den dos aña pasá ku mi kerida mama, awe den felis memoria, el a haya un enfermedat, nos tabata prepará p'e un seis siman largo ku. E no lo bai tei mas den cualkier momento. Pero den esaki tabata un tempu asina kòrtiku, no? Ku bo no ta prepará p'e. I kombersando ku den den su dianan ku ainda e tabata bei, e tabata prepará nos pa pa un un temporada di fin di aña sin su presensia. Bo sa, e momentonan ei hopi kos ta drenta den bo mente, no? Em, bo ta rabia, em, bo ta puntra dikon atrobe bo tin ku bai pasa den un kambio asina grandi i radikal. Despues di dos dia e mes a pidi nos pa bendishon di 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 pastor, sacramento di enfermo, pasobra e ke men ku nos ku su kasá ta yamand'e, su mama ta yamand'e, su tata ta yamand'e, su ruman ta yamand'e i e kier un pastor. Nos a kumpli ku su deseo i pa e siguiente dia nos tende e tristo notisia ku mirando su kondishon di salud nan no por hasi nada mas p'e. Osea, kiko nos hasi e momento ei? Nos por kai na yoramentu, nos por grita bai òf nos por rabia ku tur hende òf nos por para ketu un ratu purba di ta duru i pasa e último ratonan huntu kuné tòg ku un ku un sentimiento di un sentimiento di orguyo. Pakiko e palabra orguyo? Pasobra ku Na final di tur kos, e tabata un tremendo tata pa mi ku mi ruman. E tabata un hende ku a biba su bida hopi kontentu. Trip, keiro, biaha, mainta trempan radio ta wòrdu sendí den kas. Ora ku e lanta den su kek, e ta blasa e volum i ta kuminsá toka su wiri. Sinta pafó, wak outo pasa, kuminda tur hende. I tur e kos ta drenta bo mente, no? Ku apesar di tur kos, e el a biba, e tabatin un bunita bida. Pero mesun momento ku un kurason hopi debil, mi bo bisa un kurason kibrá na Mil bida. Bo tin ku prepará pa enfrentá e realidat di bida, unda ku un dia nos tur tin ku bai. Klaro, nos tin uno ke bai pasobra hende ta papia di shelu, Beibel ta papia di shelu, pero nos un sa kiko ta pasa despues ku nos bai. Pero bo ta apseptá bo mes ku mañan ora bo bai ta shelu bo ta bai, serka bo hendenan ka bai promé ku bo. I asina pasa, shonnan. Asina pasa. Pa djaluna den union di famia nos por a para ban di dje anto mira kon e ta hala su ultimo rosé. Su ultimo rosé a wòrdu akompañá ku un lágrima. Mi ta kere tòg di miedu kiko ta bai sper'é den e siguiente mundu òf den e siguiente bida. Desde e dia ei, shonnan, hopi, bo sa, hopi kos ta bini den bo mente, no? Mi ta kòrda e djadumingu. Promé ku e djaluna di fayesimiento, nos tur tabata hunto tene ora na lat den kamber. Anto mi kuñá ta bisa, Wak nos tur aki, nietonan, ami, mi ruman, wak nos tur aki awe hunto riba un djadumingu anochi te lat. Kos ku hopi bia nos no ta hasi pasobra ku. Bo tin bo trabou, Bo mes sa e nietonan ta bira grandi, tur tin nan koe hasi, tin ku ta preferá di keda kas wak Netflix en bes di buska mas momentonan pa ta huntu, no? I un lus ta sende den mi kabes ku ta bèrdat. Kuantu bia ami mes ta pone trabou prioridat riba hopi kos? Bo sa ta promé bia ever den mi bida m'a kanselá presentashonnan di fiesta. Nunka mi kanselá un presentashon di fiesta. Hende por wak di rabia ku mi i mi no ta wòri tampoko. Pakiko? Pasobra ku mi ta sinti ku kada sekònde i kada minüt tabata bal no oro pero diamante pa ta banda di hende ku mas bo ta stima ariba e mundu aki. Ku su partida, bèrdat mi a bisa den post ariba Facebook ku mi ta para ku tur kos. Mi no kier sigui ku nada mas pasobra ku mi ta sinti ku mi no tin forsa. Pero ayer anochi mi a bin realisa ku mi ta kere mi ta fout. Dikon? Pasobra ku bo sa mi tata tabata un hende hopi alegre. Anto mesun momento mi sa ku e no loke wak mi deprimí, stresá, frustrá, rabiá, ku gana i zundra pasobra esei no ta ami. Tur e dianan libre ku mi tabatin ki tabata demasiado pa mi. Kimi shi Lionel man krusá ariba e dianan aki. Kimi shi mi no tin nada di hasi, mi no ta trahando riba un programa. Kimi shi mi kanselá mi kosnan. Anto ayer anochi m'a kuminsá haya un señal ku si mi no adaptá na e kambionan aki, mi por mi por kai den un posibel depreshon un bia mas. Anto, durante e último dos añanan kishonnan, mi a pasa den mil i un kos. I kiko mi ta hasi na momento ku nos pasa den mil i un kosnan ei? Okupá nos mente, traha, move, yuda, koperá. Anto e kona ei ta e remedinan di mas, e remedi, e mihó remedinan. Ora ku bo pasa den sierto kosnan, pasobra si mi keda kas, den e kas unda mi tata traha, unda mi ta biba, keda wak kosnan, mi lo bira mas malu di loke por ta mi ta kaba emoshonalmente. Anto mi a bisa, Ose kiko Lionel? Mi ta bai lanta awe, mi ta bin radio un rato pa Gradisí tur oyentenan pa e tremendo aña di e bon dia. E mesun momento no dispidí ainda den aña, pero hasi esaki dia 31 di desèmber. Despues ku a papia ku Mimi pa algun minuut ariba telefon, papia ku e hendenan di diario, papia ku vários Amigonan komersiante, nos ta kere ku ta na su lugá tòg pa nos klousura e aña dia 31 di desèmber. Pa promé bia, pa promé bia, nos ta klousurá un aña na radio riba 31 di desèmber ku tur loke nos a bin ta hasi pa algun aña kaba den nos último programa ku ta programá semper pa tuma lugar dia 30 di desèmber. Pakiko mi ta hasi el? Por ta hopi hende ta puntra si mi ta loko. Den tur e tristesa nos ta bai hasi algo tog na radio, televishon ku tur e koni. Mi ta hasi el pa mi, mi ta hasi el pa bo. I mi ta hasié pa mi tata. Bo sa ku e ta un fanátiko masha grandi di mi. E ta skucha tur programa, e ta zundra mi tambe ora ku mi hasi fout. Bo sa ku dja Ranson ainda mas zundra di dje, no? El a bisa mi, wak bo programa, tin kosnan ku no a bai bon. Mi a bisa, papa trankilo pa, no zundra bo. E tabata masha pendiente pa tur loke mi ta hasi. E radio konstant ta na na bo guia. Em, e no tabata perde nada. Poko dia ei mi a graba un entrevista ku George Winterdal. Anto mi no a bis'é kiko mi ta bai hasi den entrevista pasobra ku e programa mes ta yama Íntimo i mi tin ku bai un poko íntimo den e entrevista. Anto mi sa kon pero el a bin tende si ku mi a hasi un programa. Mi a mand'é link pa e wak. Anto net ora mi a yega kas, tur mainta mi tin un kompromiso ku mi tin un zòrg pa e tin su desayuno promé ku mi sali for kas. Sea ta nos tin ku kushiná un breakfast òf nos tin ku kumpra algu p'e riba kaya. Anto nèt mi a drenta su kamber e tabata mira e parti unda mi ta bisa ku mas un promesa. Dos aña pasá promé ku mi mama fayesé, mi mama tabata masha preokupá ku e ta bai i papa ta bai keda atras. Te ku mi ruman a zundr'é, mi ruman a bis'é. Mama, bo tin ku stòp di kibra kabes ku papa, abo ta malu. Wòrdu ku bo. Anto, el a bira bisa nos, Pasobra mi ta stima e hopi. Anto, e sa ku e bai, no ta bai tin un hende pa take care di dje manera ku e ta hasié. I mi a tuma e inisiativa e ora ei, e responsabilidat ei, mirando ku mi ta biba den kas, ku mi lo take care di dje. Tur dia. I tur loke mester nos ta kumpli kuné. Tur su kaprichonan, tur su kiernan, manera un mucha mala mucha, asina. Anto net e pida ei e tabata mira ora ku e tabata riba kama, anto e tabata emoshonal e ora. Mi tabata wak e ta manera yora i papia no sa yora. Ora ku mi a bisa ku mi ta biba kuné i ta un promesa ku mi a hasi tanten ku ami ta na bida ku mi lo perkurá pa e ta oké. Bo sa, ta konta bo algu, mi ta mi tin gana di papia awe. I por ta e por sirbi komo un inspirashon pa bo tambe ku den e momentonan aki bo tin problema ku bo mama, ku bo tata. Un siman promé ku mi a kasa. Mi hay un karta na kas, anto e karta ta bisa ku mi a haya un tereno pa mi traha mi propio kas na Santa Cruz, ku mi a pidi. Mi ta stima Santa Cruz, ta e distrito di mi tata. Mi tata ta stima Santa Cruz hopi, den e ta, esei ta su su distrito, anke nos ta biba na playa, den su hendenan. Mala un rosea profundo pasobra mi sa ku e karta aki lo hasi papa hopi doló si e sa ku mi tin ku bai traha un kas i lag'é su so. Mi a bai bis'el, Papa, mi a haya e tereno i mi tin tantu dia pa traha riba dje pa por, bo sa, tin mi propio kas, no? El a wak mi ku un mirada masha skèrpi i bisa mi, Si bo bai, mi ta wak ki mi ta bai hasi. Mi lo kohe e kas aki, mi lo, mi lo bend'é, e lo bai biba ku su rumannan. Bo sa un lus a sende den mi mente, no? Ki mi ta hasiendo? Si ami ta den e posishon ei, ku mi 65 aña, mi kasá no ta ei mas, ami no lo kier mi yunan laga mi mi so. M'a pens'é, m'a papia ku mi kasá. Ma mi kasá ku mi no tin kurason di laga eso so. I despues di un par di siman òf dia mi a bisa el ku mi no ta bai. Mi ta entregá e tereno, mi no kier e i mi lo keda biba kuné i keda zòrg p'e. Mi hasi hopi kontentu. Pero mi no por a pensa nunca cu despues di dos luna. E lo bai. Mi kompromiso e ora e tabata masha kòrtiku, pasobra e dura dos luna so, di ora mi a haña e karta. Pero bo sa kiko ta yena mi ku satisfakshon? Ku ami, mi ruman Ryan, mi kier a manda un brasa hopi grandi p'e. Ku apesar kon streng nos tata tabata, hende hopi streng, alegre riba kaya, pero hopi streng den kas. Mi ta kere pasobra e ke pa nada bai robes ku nos. Nos tabata malkrié, hasi su kier te n'e ultimo momento di su bida. Mi ta konta bo un kos mas. Djasabra, no e djasabra aki, djasabra promé, ora ku ta bon ainda. El a, mi tabatin un dia hopi trabou i ora mi tin hopi trabou riba kaya, mi ta mi ta kansa, no ta hende mi ta no. Anke mi tin hopi energia pero mi ta hende. Anto banda di dos ora e ta manda mi un whatsapp, ora bo ami ta den kamber, e ta den otro kamber, mi manda whatsapp, Layo! Mi ta bai sali, laga mi sa kuantu or bo ta sali pasobra bo mester strik un flanel pa mi. Bo sa ami tin mi rabia ora, ai no, papi ta kansa mi atrobe. Ho, mi tin ku hasi, mi tin ku strik un flanel pa e sali. Ey, bo sa ke mi a hasi? Mi a sali for e kas sin strika su flanel. Ta un di e prome biahanan ku mi a desobedesé. Anto, ora mi a yega kas, anochi lat mi ta riba kama, kla pa drumi. M'a bisa, bo sa, m'a sinti mi malu, no? Pasobra m'a nen gedi strika su flanel. Anto, m'a mand'é un mesa, mi bisa, Papa, bo sa, mi ultimo mesa ku m'a interkambiá kuné, hopi sòri ku mi no strika e flanel pasobra ku mi tabata purá. Hopi sòri, mi tabatin un aktividat nèt e dia na bibliotek, e lugar unda ku el a traha pa mas di bintisinko aña, nos tabatin un aktividat di papiamentu e dia ei. Hopi sòri, m'a bai sin strika flanel. Ai ta piká. El a rite en kontestá mi. Por ta e ta rabiá ku mi pasobra mi stika su flanel. Anto mi kasá ta bira bisa mi despues, Lainea, bo ta, bo ta, bo ta zeur. Bo ta, bo ta preokupá pa Pedro, pero ami mes a wak e ta strika su flanel promé ku el a sali pa e kas. Ke mende por masha bon. Ta na kier e ta. Ta na kier nos tur tine. Tantu mi mama, mi ruman, ami, nos tabatin e masha na kier. Kiko pidi nos tabata ei pa dun'é. Mi ta kere esei ta un di e, kon mi por bisa, un di e trankilidatnan ku mi por tin den mi kurason. Siman pasá, mi ta riba kai, bo mes sa ta temporada drùk. Mèrdia mi no ta zòrg p'e, e me ta zòrg pa su koi kome mèrdia. Tin ora si e ta e ta e ta pidi mi algu, anto e ta bisa, Lainel, mantene ku mamanita tin pòrchòp awe. Trese un pòrchòp pa mi. Nan bisa, Papa, pero mi ta hopi druk awe, papa. Mi no por bai bin dje osor kas. No wòri mi, ora ku bo kaba bo ta bin. Ke men tòg el a pon pa mi, pasobra ora mi kaba, si mi kaba tres or, kuater or, sinku or, mi trese kuminda p'e. Bo sa, pero nos no tabata ningué nada. Kon fastioso ku e por ta, nos no tabata ningué nada. I mi ta kere esei ta loke ta aliviá nos kurason, no? I esei ta e mensahe ku mi ke trese pa bo awe. Abo komo yu. Honra bo mama i bo tata. Stima nan. Niun mama, niun tata no ta perfekto. Tur tin nan pasado. Tur a yega hasi fout, meskos ku abo ta hasiendo fout den e momentonan aki. Pero no warda te ora ku nan ta riba kama, halando nan ultimo rosea, pa bo bin yora, hasi drama. Pasobra, si mi tabata un mal yu, i si mi ruman tabata un mal yu, Créeme, nos no ta yorando ora aki ainda. I nos no hasi, nos ta hasié, klaro, pasobra nos ta stim'é i nos sa su falta. Pero tòg den mesun momento, ku un kurason trankilo. Mi kier a gradisí un i tur, mi ta bai lag'é te aki shona. Mi ta bai lag'é te aki. Mi kier a tuma un par di yamada di kondolensia tòg, pero bo sa mi ta bai lag'é te aki, so mi ta sinti ku mi tin ku. Mi mi no por wanta tanto cos asina riba ariba mi den e momentonan aki. Pa tur esnan cu a bishita nos na cas, em, por ta haya cas sera, ta pidi mi disculpa. Mi no tin forsa pa habri ni cas den e dianan aki. Pero mi ta kere, awor aki cu mi a cuminsa pone mi mente traha den otro cosnan, mi lo por bay, bo sa, adapta mi mes y. I kuminsá pensa un tiki mas trankilo den e dianan aki nos dilanti. Danki na tur e mensahenan ku nos a risibí. Por ta mi no a kontestá bo. Por ta mi a simplemente manda bo un kurason. Yamadanan mi no ta kontestá mes ke men. Si bo yama mi, sòri, mi no ta atendé yu yamada. Pero mesun momento mi no ta bisa bo bon aña, pasobra dia 31 nos lo ta bèk na radio. Anto dia 31, shownan, mi kier hasi un programa alegre. Mi no ke bai bèk ariba esaki. P'esei awe mi ta kinan, pa nos por uit nos mes un rato ku bo, konta bo kima pasa den. Pero 31 mi kier nos ta alegre, nos presentá e mihó shen kanshonnan, nos kier regalá premio, nos kier gosa ku bo pa nos drenta e aña nobo ku alegria, positivismo i ku e speransa ku tur kos lo bai ta bon. Mi kier agradesí na staf i personal di Radio Boguia pa tòg a hasi e kambionan aki pa nos ta 31 akinan. Mi ta hasié pasobra mi mester di dje, shownan. E ta un terapia pa mi den e momentonan aki. Kere mi, e ta un terapia pa mi. Mi a kuminsá traha desde ayera ku mi a haya blessing di tur hende ku ta yudando nos. Mi kier a manda un saludo pa nan. Mi no ke menshoná nòmber pa mi lubidá nan, pero e ta un terapia pa nos por de dianan aki ku nos no tin nada di hasi, pa nos ta bezig hasiendo algu, pa nos no keda lamentá. Danki na bo sa mi kier a yama un danki tòg di kurason na tur e verpleegsternan, enfermeranan, enfermeronan, dòkternan di stroke unit na Dòkter Horacio Oduber Hospital. Hopi hende ta kritiká no, hopi hende ta gusta zundra, pero hendenan ki ta traha duru i mi sa ku no ta tur bida nan por skapa, pero nan trabou Ta un asina grandi ku hopi bia nan no ta e elogio. Mi kier a gradisí nan pa a trata nos kerida papa asina bunita den su último momentonan di su bida. Mi ta bela gete kinan shona. Mi ta sinti mi kontento tòg ku Mi mi no a mi tabata fuerte pa papia tur loke mi kier a papia pa e 45 minütnan aki. Mi mi kier a yama un danki na henter famia. Bo sa den momentonan asina ta asina bunito pa mira famianan uni, anke no den momentonan fasioso asina, pero tòg bo ta mira E union no, tanto di famia Dirks, famia Tromp y tur nos amistadnan. Mi ta bay lag'e te aki shona. Mi kier a cera e programa cu un cancion cu m'a bin specialmente awe radio pa toca e cancion aki pa papa. E ta e cancion cu. Ta laga mi rekordá hopi kos. Rekordá hopi momentonan di alegria den kas. E tabata e kanshon ku ta laga e sinti ku e ta un Santa Cruzero. E ta e kanshon ku na momento ku e zona den kas, e ta gara e wiri òf ta gara e raspa i kompañá e kanshon. Mi ta bai sera ku e kanshon aki awe. Mi kier a gradisí bo inmensamente pa skuchá mi un ratu. Djaluna ta e dia di nos ta bai hib'é na su último lugar di sosiego i djamars nos ta kuba na radio di ocho or di mainta te ku shete or di anochi. I kere mi ku. Mi lo kier konta ku bo tambe. Mi ta bai sera ku e kanshon aki di Vicente Kelly, Ami ta Santa Cruz. Santa Crucero. Ay, ma biba dushi, na cas di mi wela. Ay, ma come funchi, ma come bonchi, te raspe huella. Manta importami, como que llamami. Mita carabel, mita sport boys y mita estrella. Popo criticami, popo insultami, mami está orgulloso, también mi tin respeto y honor. Tan importami, como que llamami, paso Santa Cruz, taicuna de Libertador. Yami, comprendémimo. Santa Cruz está mi pueblo, Damita Santa Cruz, Santa Cruz está los pueblos. Damita Santa Cruz, Mano llama mi pa cabrito, Damita Santa Cruz, mano llama mi pa cabrito. Damita Santa Cruz, Canta arriba, dale grito. Damita Santa Cruz, Un tiki más duro, dale grito. Damita Santa Cruz, Ay, ve, ve, Damita Santa Cruz, ve, ve. Damita Santa Cruz. Santa Cruz está los pueblos. Damita Santa Cruz, Y Caduchi largo pa Macuarima. Damita Santa Cruz, Casariba pa Cobalodo. Damita Santa Cruz, Un saludo pa Sabaneta. Damita Santa Cruz, Otro saludo pa Paradera. Damita Santa Cruz, De los pueblos de Santa Cruz. Damita Santa Cruz, De Duchi pueblo de Betito Cruz. Damita Santa Cruz, Cuando llama mi pa Cabrito. Damita Santa Cruz, La arriba dale grito. Damita Santa Cruz, Hey, ve, ve, Damita Santa Cruz, ve, ve. Damita Santa Cruz. Santa Cruz está los pueblos. Damita Santa Cruz, Cuando llama mi pa Cabrito. Damita Santa Cruz, Cuando llama mi pa Cabrito. Damita Santa Cruz, Para obligarme dale grito. Damita Santa Cruz, Nicky Maduro dale grito. 88.9 FM. Radio Boguia 88.9 ta presenta Avance di Noticia Awo.